Oye, cabrito, ¿te puedo hacer una preguntita? Depende. La Nea es hermana tuya, ¿cierto? Sí, ¿por qué? No, por nada. Es que quería saber cuánto tiempo lleva pololeando con ese tal Benzo. ¿Qué? Mi hermana no pololea. Y le aseguro que el Benzo sería el último de la lista. Pero eso no es nada lo que andan diciendo acá en el barrio. Aquí hay harta gente que los ha visto, fíjate. Gente honorable. ¿Que los ha visto cómo? Pinchando, pues, como unos tórtolos. Eso no es nada muy bien visto por acá. Yo que tú hablo con ella. No se van a dar ni cuenta cuando anden en boca de todos. ¿Y usted está segura de lo que me está diciendo? Cuando el río suena, mi amor, es porque piedras trae.